Ini masak sarabi, guys. Sarabi. Kalau bahasa Minang deh, sumaras. Sumare. Bahan-bahannya tepung, santan, garam secukupnya, Ini tempat masaknya. Kita panasin dulu. Pakai cetakan, ada empat biji, dan di bawahnya api yang sedang. Dan ada alas dengan seng. Jangan terlalu panas. Ini kita kacau dulu. Tu kambang, Mang. Mang itu. Mang deh. Fermentasinya mambuang, jadi pakai tapai pengembang. Kita amiakan dulu. Pakai minyak sedikit. Jangan lekat. Kita oleskan minyak. Kain seketek. Minyaknya dioleskan di sini sedikit. Jangan lekat. Maksudnya jangan lekat. Serabi itu jangan hitam di bawahnya. Kalau boleh, serabi itu putih. Makin lama makin kembang serabinya. Sudah diaduk, makin lama makin kembang. Agak berbuih sedikit. Kasih minyak sikit. Ado pisang dek urang kalau di kampuang. Untuak mangano tu yo, manyapun minyak gitu. Tu buliah. Capek ngek. Nah, kita try dulu, testing dulu. Gadang bareh. Gadang bareh. Banyak sih. Kan beko kambang. Langsung empat biji, guys. Tutup dulu. Tunggu sejenak, tunggu sekejap. Nah, hampir jadi, guys. Hampir jadi. Tunggu sekejap. Nah, serabi namanya. Sumareh. Restoran laki-laki karajonyo sadoanyo. Iyo. Kue-kue sagalo macam, yo. Urang oto, urang kareto, weh. Iyo. Ko sumareh nak bana, Bek? Ngiak nah awak. Alah, sudah lah, kapuan bawa tu. Lebih pandai. Lai kambang, Pir. Yo, kambang kan? Kambang. Kalau nak pandai buek sumareh, nak pandai buek katupek, ah, tu jujuang kalempang mamak. Katupek. Nah. Cak, Pir. Cak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi juo. Jadi juo jadinyo. Oke, mantap. Bari minyak sikit supayo jangan lekat. Sumareh tu jan lakek, nah, bari minyak. Cuma bagi sikit aja, jangan lekat. Ngek, ngek. Iyo tu lah. Kacau taruih. Kacau taruih. Sakali masak ampek. Ko nak abih surang-surang ampek ka tu. Ngenek ni saketek ah, tambah saketek. Tambah saketek. Ya. Bia samo gadang kan, bia samo rato, tutup. Tutup lagi. Oke. Lah bisa dikudak. Nah, dah buliah, dah raso. Buliah anu apo dalam. Ah, alun lah doh, Pil. Alun. Bia lah, bia lah, bia lah. Kau masuak liak. Yo. Alun masak lai. Berarti apo? Apo yang lah? Oh, alun pandai. Masih agak lamo saketek. Tambah waktu sabanta lai. Mak. Belum lagi, sebentar lagi. Ulang balik. Masih putih tepungnyo. Nah, ini gulanya, guys. Gula aren. Yang ma kan? Gula aren kan? Gula aren. Ini sakanya. Kalau urang Minang cakap saka. Kalau urang bahasa Indonesia gula aja namanya. Gula aren. Nah, ini dicampur sama, udah masak ini saka ni, kita campur sama nasi maras ni. Nah, ni paling sedap ni. Nah, itu cara makannya. Sumareh, sarabi. Kalau di Pariaman namonyo sumareh. Kalau bahasa Indonesia, sarabi. Di Malaysia pun sarabi namonyo. Nih. Tinggi malunjuangnyo. Bokok, guys. Nih. Udah masak. Oke, guys, ini ada lagi. Kalau udah habis ini, besok masak lagi nih. Ini tepungnya ada lagi. Nih, ini ronde kedua. Agak kuning sikit. Nah, nih, ronde kedua nih. Nanti tu diulang lagi. Karena belum matang, belum sempurna. Ah, ko nyo sabananyo, Pak. Ampek sempurna. Anu, kuning ampek, ah. Kuning saketek, Pak. Berarti ado caro emang dingenek siniak lai. Iyo. Ngenek siniak lai, capek masak, eh. Iyo. Nah, ko sarabi ala Minang, urang Minang. Iko diulang, diulang mangeknyo baliak, mamanaskan, sabab tadi kurang matang, kurang masak. Nah, jadi kita panaskan lagi. Biar lambat asal selamat, biar lambat asal sedap. Jangan cepat tapi tak sedap. Nanti dah masak ni, kita tunjukkan cara merebus gulanya. Gula anau ya, gula anau. Kita dah beli gula anau. Nah, ni gula areng ini. Nah, gula areng. Ni, udah di dalam daun ini, dalam kerisik ini adalah gula anau. Eh, gula areng. Nah, oke.